Ari ko Uni nio mambuek katan. Katan untuak makan jo durian. Mari kita buat dunsanak. Satangah kilo yo dunsanak yo. Satangah kilo yo dunsanak yo. Ha. Tu ado daun pandannyo dunsanak. Secupur garam. Ado santannyo dunsanak. Ko santan pakek yo dulu yo dunsanak yo. Beko Uni tambah aia sagaleh. Sagaleh yo dunsanak yo. Yo dunsanak, mari awak masak lai dunsanak. Awak cuci dulu dunsanak yo. Kita cuci sampai bersih ya dunsanak ya. Cucinya setelah dalam panci aja, biar lebih mudah. Awak cuci dua kali aja ya dunsanak ya, supaya lebih bersih. Iko cuci yang kaduo yo dunsanak ya. Sampai aianyo janiah, awak cuci yo dunsanak ya. Santannyo yo dunsanak ya. Santan pakek yo dunsanak ya. Awak kacau dulu dunsanak, supaya marato dunsanak. Awak masuakan garam tadi dunsanak ya. Awak kacau aduk dunsanak ya, supaya lebih meresap, supayo rasonyo lebih merata. Awak masuakan pandan musangnyo dunsanak ya, biar wangi. Aduk lah dunsanak supaya marato garam tadi tu kan. Pado batumpuak inyo. Kompor yo dunsanak yo. Dunsanak. Awak aduk taruih yo dunsanak yo, supayo inyo ndak lengket. Beko kalau lengket nyo bakarak jadi dunsanak. Oh iyo dunsanak, masak katan ko ado duo macam dunsanak. Ado yang pakai aia jo, ado yang pakai puluik. Ko Uni yang pakai aianyo yo dunsanak yo. Yang pakai puluik, yang pakai santannyo yo dunsanak yo. Awak aduk taruih supayo marato dunsanak yo. Takuik beko batumpuak lo garam tadi tu. Kalau mulai kariang yo dunsanak yo, awak kacau taruih yo dunsanak yo, biar ndak lengket di bawah yo. Dengan api sadang aja yo dunsanak yo. Awak pindahan dulu dunsanak. Hasilnyo pulen yo dunsanak yo. Ndak lengket doh yo dunsanak yo. Yo, ndak lengket doh. Pandan musangnyo pun wangi dunsanak, aromanyo wangi sakali. Apalagi tambah santan. Awak makan jo durian jo dunsanak yo. Yang awak masak tadi, dan iko duriannyo yang lah Uni bali. Awak makan jo dunsanak yo. Ambiak duriannyo jo dunsanak yo. Pulen bana katannyo dunsanak. Lamak bana dunsanak. Selamat mancoba dunsanak.